Alpha Condé ɓe manipule mo, ɓe bonni pouvoir makko. Je vais vous dire une chose ko yimɓe ɓen anndaa. Ko honno Doumbouya waɗayno pendant Grève ji ɗin. Manifestation ji ɗin. Ok. Manifestation ji ɗin, ɓay ɓe waɗi doute, ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi mo Faranah. Ɓe waɗi ɓe Faranah. Toutes les manifestations, o accayno force spéciale on Faranah wara Conakry. So ari Conakry, Bala Samora jonna mo in pick-up, hara mo mara plaque d'immatriculation. Alpha jonna consigne, il faut pas tuer les gens. A faami? Yeah. Ko Doumbouya avec son certain groupe warayno yimɓe ɓen pour salir le pouvoir de Alpha. Jooni non, anndingol on ko ko mi woni haalde kon ko goonga. Ɗum Alpha Condé ittaama, yimɓe ɓen no wareede ka alaa kay wareede. No wareede. Voilà, ko kanko wonno e warde. O arayno, han Aliya waɗi sip, so Aliya inna a manifestation no waɗde, nous on n'est pas demandé. Pourquoi tu pars là-bas? Chaque manifestation, chaque manifestation, Doumbouya était parmi les forces wonɓe sécurisé de. Il faisait partie des gens qui tuaient les gens. Ayi, kanko wonno warde yimɓe ɓe avec un groupe. Pourquoi faire ça? Pour salir le pouvoir de Alpha. Yimɓe ɓe révolte, ouais, il tue les Tuls, il tue les Soussous, il tue ça, il tue ça, il tue ça. D'ailleurs, comment il a formaté pour éliminer le général, le chef d'État wonno ɗon Kindia. Parce que si on maayano nun, ɓe waawataano arde, no ɓe attaquirno Alpha, lui n'allait pas accepter. Ɓe déplacayno bataillon maɓɓe on Kindia ɓe ara. Ɓe anndi c'est un gars qui est radical. Il n'allait pas accepter. Ɓe inni non, ko rébellion waɗi, un certain groupe waɗi rébellion, ɓe ari ɓe élimini on. Ɓe élimini on tun, la piste elle est ouverte, la porte elle est ouverte, la porte elle est ouverte. D'ailleurs, comment Doumbouya, il a été infiltré de l'armée. Ɓe élimini taw le chef d'état-major à l'époque de Alpha Condé, ari ko pullo ngal avion ngal explose ɗo ngal Sierra Leone. Yeah. Ɗum, c'est la complicité de Idi Amin. Parce que si on maayano, parce que test makko physique on Doumbouya réussi sali pour intégrer l'armée. Na intellectuel, na physique. Ɓe tawi ko ɓe élimine mo pour l'engager. Ngal avion éclate ngal yayno. Voilà. Hari o yano ton, le chef d'état-major de Alpha Condé, c'était au Libéria, voilà. C'était au Libéria, c'était le monsieur là en question. Mi anndaa ko honno balde, ko anndaa ko Korka, hein, Yette Diallo, aden mum fanɗo kun ni, mais quelqu'un qui maîtrisait l'armée guinéenne. Ye ko kanko wanno réforme armée Guinée on ɓay Alpha Condé ari. Voilà, awa ko on. Mais le gars, capitaine makko ko something, mo mari charm something. A ƴetta, o ƴettata goɗɗo par affinité. Sa gaynata ɓe ƴettata mo. Voilà, ok. Korka. Le général Korka, yimɓe ɓen no windude les gars. Yeah, général Korka, yeah. Korka Kelefa. Andi yimɓe ɓen ko en ƴetto anden piiji ɗi, le contenu. Alpha a été manipulé de longue date, mais o anndaa. Pourquoi? Parce que il n'a pas pris au chemin mo CNRD ƴetti ɗo, kanko jaɓaali ƴettude on chemin. O inni non, min mi arata ɗo innugol on wara X ma wara Y. So, e ko kamɓe kadi puusi mo fiyo troisième mandat? Non, non, puusugol troisième mandat, ɓe puusi mo. Ko honɗum ɓe addani mo? Ɓe addani mo des informations qu'il y a des djihadistes qui vont attaquer la Guinée. Oh. Yeah, ko, aha, an ko fiyon mi landani ma ɗum grand. Mi yiɗo Nana Akufo-Addo no signi contrat kanko e Kamala Harris. Lagine no tawa yimɓe ɓe, ɓe joni Lagine 100 millions de dollars. Fii jihadiste, e lan anndi Lagine alaa jihadiste. Kono wowɗa ɗum ɗon kadi. Non, ko non woniri, mais ko information anndi ɓe adday. Ɓe adday information ji, des informations infiltrées. Alpha Condé, hari o mawni, il dormait beaucoup, a faami? Mawɗon kadi, hari mo yiɗi Jack Daniel. A faami? Yeah. So warino ɗum, be o repose o. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Ɓe manipule mo, wa ko ɓe waɗi kon Lansana Conté. Ɓe ni Lansana Conté nawni Alpha, Lansana Conté bara fura, Lansana Conté bara fura. Il passe par le médecin de Alpha Condé et falsifie ses données médicales en Turquie. O Alpha maaya woni. Alpha na ha joni no wuuri. Na chef d'État honno, son ministère de cabinet est décédé, c'est lui Diané. A faami ka? Ko ɗon ɓe falsifie, ɓe falsifie. Joni non, tout le monde prépare maintenant le coup. Ɓen Alpha maaya woni. Examen médical makko waɗaaɗo ɗin Turquie e waɗaaɗo ɗin Guinée, son médecin a falsifié juste parce que lui aussi, il faisait part la manipulation de Mori Condé et de Doumbouya. Ɓen anticipe non. Mais le cas, ko honno Alpha waɗi han o présente troisième mandat? Ko innu, ɓe inni mo yo addu goɗɗo, o inni o alaa mo o adda. Est-ce que a faami? Ɓe inni mo yora, kono waɗata, les djihadistes vont attaquer la Guinée. Ɓe inni mo, mais amène un jeune, il va, il dit, le jeune ne pourra pas. Pourquoi? C'était pour le salir, pour l'enlever. Fii yo ɓe ittu mo. Ɓe puusi mo, fii no ɓe ittira mo. Pouvoir ji ɗin fop la Guinée, il faut qu'on accepte. Pouvoir ji ɗin fop, ko ɓurɗo ma ɓattaade on ɓonnata pouvoir ma o. Mais sa haaliri leñol, ɓe inna, ah, tu attaques une ethnie. Il faut dire les choses comme elles sont. Le premier ennemi du Konyaka, c'est le Konyaka. Le premier ennemi du Peul, c'est du Peul. D'ailleurs, tous ceux qui sont maintenant actuellement avec Doumbouya, na ɓe fof ko ɓe fulɓe. Tous ceux qui font du mal aux Soussous, c'est pas des Soussous. Tous ceux qui font du mal aux Diakanké, ko Diakajo ɓe utilisata. Ɓe, ɗum, goɗɗo wata arde ko famille ma naata Donald Trump si siɗɗo ma tawaka. La Guinée ko ɗum woni problème o. Toutes les ethnies sont vendues. Mais 90% des ethnies les plus vendues, pullo on o kurkantako poste. Ko fii haɗi fulɓe ɓen naata ko armée na wasi ɓe alaa ke ƴetteede. Heɗitire lan hakkil. Parce que sa naati armée, a naatata wona janngo colonel. Ko ya kurkano. Wona un petit, un petit ƴawa, ƴawa échelon, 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 ha wona colonel. C'est là la vérité. Mais enen ko en aru directement pour avoir de l'argent. Les postes, pour avoir des postes, il faut des stratégies. Il faut d'abord wona directeur, ƴawra non, ƴawra non, ha wona directeur de cabinet, ƴawra non, ha wona secrétaire du cabinet, ƴawra non. Mais enen, on n'a pas ce temps. Ko no waɗante ɗum, non, moi je préfère m'exiler. Mais il faut d'abord on tigi kurkano, daaru Donald ko wonɗa ɗon, sa naati tawa golle ɗo, i tesey. Ko seeɗa seeɗa waɗirta han ƴawa. Fulɓe ɓen, on est trop pressé fii jawle. Si ƴettiraama par ethnie. Ɗiya non ethnie ji, won ɗuuɗɓe ɓen ko armée, ko échelon ji ɓe waɗi. Fii yo ɓe ƴaw. Il y a ce facteur-là aussi. Mais la Guinée, la Guinée fop no manipula. Donald, tout le monde est dans la manipulation. Parce que information ji ɗi, on est assis sur une fausse histoire. Ko fenaande yimɓe ɓe wurna. L'histoire Guinée on ko histoire fenaande, falsifia. Defanduɓe histoire Guinée on falsifia. Ɓe innete Samori Touré. Samori Touré, histoire makko on, Samori Touré, histoire makko on ko kanko e honno, e Koniaka ɓen ɓuri ɓattondirde. Ɓe falsifie. Ɓe inna ko, parce que il est puissant, il est mandingo. Tout ça, c'est des fausses histoires. Si innama Alpha Yaya Diallo, Alpha Yaya Diallo, côté makko goo ko Ngaabu ɓe yuri. Côté makko goo na Fulɓe. Ɓe ma ɓe feƴƴin ɓe neeɓaali, honno, Salluwa. Côté maɓɓe goo na Fulɓe. Côté maɓɓe goo ko, ɓe ndas ko Maninka ma ko leñol goo. Il faut qu'on s'accepte. Mais sa haali, ɓe na feeti, no oɗo ko métis, oɗo ko ɗum ɗo, oɗo ko facteur ji buy ɗon. Sen ardi facteur de la Russie, ko leydi ndi mi andi, ko haala ko mi nanata. Kala pays africain jo fattiɗo Russie a perday. Fii honɗum Donald Trump ƴettu le pourcentage des étrangers qui sont à Russie. Haɗi yaha aventure Russie. Haɗi fii honɗum min mi jannganta, mi gayna, mi yaha mi wi'a Russie, mi arda tellenga. Parce que goɗɗum alaa ton. Ko piwum, piiji ɗiɗi ɓe Russie wama okkude. Ko pinka e kure. Fii honɗum ko ɗum ɗon ɓe mari. Ko ɗum ɗon ɓe waawi moƴƴinde. A yii voiture wa luxe wa Russie no jinda Afrique. Piiji. Ala, ala. Pinka, hélicoptère je ñolɗe, ko ɗum ɓe wama okkude. Ko pourquoi, ko ɗum waɗi hamɓe déstabiliser Kadhafi. Ko hélicoptère de Russie ancien je ɓe jogii. Entretien ala, o sikkude mo armi, o ɓe arani mo, hélicoptère wal gootal huɓɓata. Hélicoptère na ko joɗɗinte hara ngal huɓɓata ñande. Ko ya huɓɓingol, mi annda chaque semaine, ma chaque mois. Ɗum no jooɗi ɗum, gero memmini to en yo huɓɓinde. A huɓɓinay ko huɓɓata. C'est comme ça on l'a envoyé. Fattagol ɓe dow ɓe wallata en, fiyon non ko intérêt maɓɓe ɓe wondi. Kala ko ɓe naati kadi ɓe naada e milice. O wargol yimɓe fof, ils font partie de tout ça là. Comme la France, mais France, sa ƴetti le pourcentage des intellectuels, jannguɓe ɓen ton no ɗuuɗi. Thank you. Fils de Mande, on jaaraama goy. Am no marsude. Anndi noon mi la mari lo, aɗa waawi waɗde vidéo? Non, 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 mi waɗata ɗum vidéo min on. Fii waɗi waɗa vidéo? Parce que wela talla, mi manaaki fii mum. Meɗa faala wowlugol. Si tawi no gasa. Ok, si tawi no gasa, wona e wowlo ko ngarana discours. Mi wonay wowlo ko woni kon en, na de ko faala ɗon ko. Non, na ko woni en, ko windi. Mi wowlay ko woni kon e an, ka mi tañi no windi ko mi bani Adama, mi waɗa non kadi Alla. Ok, jooni kala na mais innugol. Wone lanndano ma na yeddondirgo. Kala ko wowluɗaa, mi vérifié. An min a yenni lan ɗo ñande mi jokki a jami jaabaaki. Ombo min? An a yenni lan, a tawi lan e plateforme yennuɗaa mi. O yaafo, yaafo. Non, non, a graccora bo tuma ba. Plateforme on bo? Ñanden an, a tawi lan e plateforme yiɗa ɓe cippin ɗum rawandu, ko mi on ɗawide rawandu. A waɗi ɗum ñanden, est-ce que mi jaabino ma? Hakkunde ma Allah, mi waɗi ɗum? Si mi fena Yalla naada yiite. A waccana yakke. Mi anndaali ko anndi. A accanii lan? Acce yennugol, acce yennugol, mes frères. Non, non, o grand Thierno, min mi anndaa ko yenni. Winduɓe ɓe ga, yimɓe ɓen accu yennugol. Non, non, goɗɗo no toon zéro. Mi anndaa mi yenni mo, mais so inni mi yenni mo, min mi anndaa. Non, non, na an goy mi woni haalde. Yo yimɓe ɓen accu yennugol. Chacun a son Si a waawi anndutugo ñande mi yennuma, fils de Mande, please, addana, mi jeejete. Nani? Non, wallinen kan non Allah. Min ni mi yaafike. A wala ni. Yeeso. Ok, jooni mi jonnima plateforme on, 10 minutes, yo fof waɗu mute. Ok, min ko quelques questions mi faala ɗo posugol. E ɓe ceernooɓe ɗo. Ɓe inni e jentorɓe haqqil. Min kadi mi posira haqqil, jentorla haqqil ala monaaki. Min kon faala anndugol. Parce que ɓe ni ɗo ko Mamadi Doumbouya wonno yeeso fii yawgol wara jama on ka, wara jama on Lagine. Ina waawi continuer seeɗa, ko wonɗaa ɗo Sonko no ɗon, kaa ko gogol ɗo wonɗaa. Allah, Allah. Jooni abbi mi yalta ɗo, parce que lan sodde goɗɗum, jonne goɗɗo goo. Ok, mi yalti, mi jabba. Ɗum ari, après min ƴettitete. Ok. Non, question walla waawi jaabaade en attendant. Fii honno Donald Trump? Naam. Gila Doumbouya, gila Alpha itta. Yimɓe njelo wara. Ɓuri 60 fewndo. Ko Alpha wonno ɗo, hanna yimɓe no wareede? Yeah. Alpha yehi yimɓe no wareede. Yeah. Ko Doumbouya e force spéciale makko on wonno warde yimɓe ɓe. Yeah, because question on waɗi hoore mum réponse on kerenna. Si tawi a itti goɗɗo fii mo warde no wareede, cela veut dire ko on no warde. E mo ko honto kadi wona wareede? Si ƴettiraama parti, ko parti gooto wona wareede. Yeah, yeah, e ko kanko kadi wonno hoore special force on. Voilà. Ok. Diallo mo woni Zuma ma. Goɗɗo kadi windi ho et puis Jooni grand on no grand Bari no yewtude jooni. Jooni no jenta ton. O, na kanko woni journaliste mo. Non, kanko woni special guest. Ɗo mari ko Jooni ɗo grand Labe Sare no ɗo Fuuta. Acce mi arta. Kono ardira non. Mama Lesu, ɗo mari ko wola. Mi arta jooni. Ah, mi, je sais pas, min ɗo, mi ɗo pour le moment, yo mi na jetta ɗo, mi ƴetta hakkille. VIP, wolu goɗɗo a sanguru mari. Mi annda, lan jentare tawa mi heɓa hakkille seeɗa, parce que c'est vrai que hakkille ɓuri tinaatuki ɗo jooni. Mama Lesu, min jentima. Ani ɓayɗa arti gorko ni e debbo, a arata wola an. Ɓe ya wol aliba men. Alright, Mama Lesu, ko numarɗa ko wola fii ɓe yimɓe ko na wareede kon? Ah, bien sûr, c'est quelque chose d'injuste, hein. Ɗum ɗon kan, ɓay gooto, gooto wonaa enen tagindiri. Ayi, gooto duwaaka ittugol wonkii ɗimmo mum. Ayi, quel que soit le problème, quelle que soit la situation, si on tigi boni, si ko kaso, ɗa waawi sokugol on tigi. Mais warugol ngol, ittugol wonkii goɗɗo on, ɗum ɗon, c'est inacceptable. Ɗum ɗon, c'est pas logique, c'est pas normal. Ɗum ɗon, min fof eɗen anndi. Ɗum ɗon, moi, je suis pas d'accord pour ça. All right. Moni Diallo. Bonjour. Ye jooma kaalisi. Alhamdulillah. Hiɗon e jam? Eyi, a iwrike ko e panndi, ɗa wuuro men jentima. Ɗo wala on ɗum? Kono ƴawnu ma dow ga, ko naarugol? Oh, ko yon explique nan taw ɗuma on débat on no mi faamira. All right. Jooni mi arde accitama, mi yaha e taxi taw haa on no wola faama. Awa. Ellala jon, ellala jon mi ari. Jon, ellala jon mi ari, la wawi wolde. Yala wawi wolde. Ok. O répondit ɗo réponse min mo convaincre lan. Innugol tanka Lansana Conté on, tanka Alpha Condé laamino har no wareede. Woni haa Mamadi Doumbouya ari laamike no wareede. Ɗum ɗo wona réponse non. Seede na réponse. Tanka Lansana Conté laamino, hari Alpha Condé ɓattaaki laamu ngun few, hari yimɓe no wareede. Ka Dadis laamino, hari yimɓe no wareede. Woni Alpha Condé hari yimɓe waraama. Ka Doumbouya ɗo kadi yimɓe waraama. Hay Dadis ñanden ko wonno ka baarwal, o inni alaa pouvoir mo tawata yimɓe waraaka. Donc, min kon mi faala lanndagol o ɗo. Ok, jooni, ko yo, parce que o alaa ɗo, min Allah, Allah. Haa mi gayna. Ko mi faala lanndagol mo, ko yo yewtu en, parce que ni ko Doumbouya, ko honto o mari preuve ji, maa ko honto o fotti e Doumbouya, hino armi, hino yawde wargol jamaa on. Min mi nango Doumbouya waɗaali. Ko nawolgol tun piiji ɗin no faalira non. Ok. Jooni noon, miɗo abbi. Fils Bande, Fils Bande, mi faala wonu honnête. Anndi ko nete julɗo ko holo goonga. E, miɗo jaɓi. Ok, ɓe waraaɓe Kindiya, hombo yunoɗaa toon? Waraaɓe Kindiya on toon, faamaali. Ɓe waraaɓe waɗaaɓe ko pick-up, hombo yunoɗaa toon no pooɗa fureeji? No pooɗa fureeji? Yeah. Ɗum no mi yiɗo, ɗum no mi yiɗo Doumbouya. A yi'u mo, ko a yi'u mo pooɗa, ko mo no pooɗe fureeji ɗi? Mi yii mo. Hombo? Mi yii Doumbouya. A yii Doumbouya? Na kanko. Way, mi yii mo kanko e groupe, na kanko. Ok. Ha. Ok, jooni, hombo woni special force o Lagine? Ko kanko. Ko kanko, ko kanko laamino ɗo. Ko kanko. Hombo waɗi coup d'état? Ko kanko. Ok, jooni noon, honno innirta Doumbouya na waroowo? Non, min mi innal ma na waroowo. Ko mi inni tun. Wallande o alaa ɗo, jooni mi numa. Non. Ko inna ko happo tun, ko inni kon, Doumbouya ko Doumbouya on no warde yimɓe tan. Ko kanko ne warde min. Alpha Condé. Min tigi jooni, mbaɗa wala ɗo, mi ƴetta e place makko, ko kanko ne warde. Mina ko waroowo. Parce que ala anndi pouvoir ji ɗin waray. Ok. Jooni la faala ma landaade goɗɗum. Anndi ɗo ya naatu militaire a signa e kaydi ko a waroowo. O, way, ka defandoowo leydi. Na goonga ma. Goɗɗo signata kaydi ko waroowo. Ok. Mi yalon signature ɗon. Ok, jooni a acca mi lanndo ma goɗɗum. Lanndo lan. A waɗi militaire? Mi waɗal militaire, mais mi woni ka camp. Wongo ko camp, a waɗi cours militaire? Mi wayi mi waɗi cours militaire seeɗa. O, leydi on ndi? Guinée Conakry, Camp Boiro. Matricule ma o? Mi alaa matricule. Mi alaa matricule. Kono waɗirta cours militaire alaa matricule? Mi waɗaano matricule. Non, mais yawno feergol formation, mais finalement, ɓe jaɓaano mi retenugol. Est-ce que a faami? Ok. Anni mi fa hiɗi siga ko ɗum ɗo, aɗa en woltu. Ɗo ya yaw waɗugol formation o, ko honɗum e numéro jonnoɗaa dolokke e buleeji ɗi? Min no maaka ka lekkol ɗon Camp Boiro mi wonno. Min mi yaano waɗugol formation fii doggol. Mais a yiɗi a woni ko camp militaire. Hiɗa anndi fii militaire. Mi woni ka camp, parce que mi woni Camp Boiro. Ɗon ko camp non. Ok, jooni a bolan non. Wongo ko camp, e waɗugo ko militaire ɓe waɗata ko. Mi seydi kan seeɗa. Attends. Jooni mi lanndo ma, parce que ko lan nawde ɗon mi annda. An ɗon ka waɗi formation. Mi gaynal ta bolande. Mina waawi yettaade ma ko Doumbouya ne warde, sa lanndi kala mi yetto ma ko Doumbouya waɗi. A waawi lanndaade mi yetto ma, ɓay walaa ɗo mi yetto ma. Ene, jooni mi lanndo ma ɓayni ko Doumbouya non, fii ka feeraade mbeɗo, mi annda wallina non ɗum. Gila tan Lansana Conté tan jara, ka yimɓe warano ton ɗen hari Doumbouya heɓaama. Honno tawde fils du Mandinga, accu acce nani. Accu acce, parce que ɗa anndi ko honno habba tun. Otto, bonjour. Comment vas-tu, Donald? Habba tun. Ok. Habba tun, honno fils du Mandinga. Parce que des fois, j'ai l'impression de poser des questions. Moi, je sais pas. Ce que tu ignores, même si, hay si tawi woni a wolata, mais taw woni ay comme une maboule, une personne maboule. C'est-à-dire que a yii goonga kan tigi, mais ara tu veux pas toucher Non, mi yallo goonga dey, mi yallo goonga min on. Angu, ɗum ɗon mi respecte ɗum ɗon, angu point de vue ma ono. Mais, par exemple, ɗa ara ɗo, ɗa pose des questions ji, grand bade. Oya honno tawde, o intere ejo ɗo, waɗi mitti ma on frère. Oɗo mi sikki wonɗo on ɗo, voilà. Voilà. Oɗo mitti makko on. A faami? Jooni grand bari inni ɗo, on ɗo to, an tigira inni a yii Doumbouya, hino pooɗude fure. Ɗon déjà, ɗum ɗon déjà ko preuve non. Si ɓe inni ko goɗɗo woni warude, c'est-à-dire que ko kanko woni laamu. Jooni ɓe inni jooni, ko preuve kanko woni warude jama on Lagine. Abbolan, ɓe bien sûr, bien sûr, abbolan tun, abbolan, abbolan, laisse-moi le. Ɗo manden, anndi ko fure hombo ɗon. Laisse-moi Colonel Condé à Kindia. Après, si tu n'es pas obligé. Ça, c'est un colonel, ça. Ko fure colonel jo woni fodde ɗo. Tu n'es pas obligé de, mais accepte seulement, respecte cela. Jooni an tigi a inni a yii vidéo himo pooɗude fure. Ko honno goɗɗo waawata arugol pooɗa fure tawata hara o tawraaka? Ɗum non ko go'o on ɗon. Ɗimmun ɗum ɓe inni wanan ko onon ko Grand Bari wi kon ɗo jooni. O inni wo ɓe inni ko honno tawata ko Alpha Koro wonno warde yimɓe ɓen ɗo yo itteede. Jooni so ittaama, kanko tigiri, kanko laami ɗon ni, ni ari, les mêmes choses reproduisent. C'est-à-dire qu'il y a pas eu de changement. A faami? Les mêmes choses, même manière, fof si ko change hare alaa ton. Donc, ɗon si innaama ko kanko na, il fait partie, kanko ka, ça veut dire que ko wonno ko waɗde 10 ans auparavant, ko la même chose woni reproduisade. Donc, ɗon si innaama ko kanko woni warude, oui, même si il sort pas, o yaltata ka terrain o wara, mais ko kanko woni jonde ordre. Ko kanko woni innude, yalte, kala yaltuɗo waɗi manifestation, lanne fii makko. Ok, a gayni ko point de vue ma ka. Min min nayno, je suis pas d'accord. Déjà taw Donald Trump wonɗo ɗen haala tawi kono wawi mo nangude e nder yewtere nde. Woni o sori. No wawi waɗde ɗo motion gooto, question zéro, mi accompagne. Répondugol. Non, motion mo ngami gana répondugol. Non, no wawi waɗde motion, question gooto, mi accompagne. Acce bonnugol yewtereji ɗin. Si goɗɗo wowli acce mi réponda. Ka. Jooni déjà Donald Trump wonɗa ɗen haala tawi ka nanga e mo inni o sorijo kala ko neno naata ko windoto ko o warowo. Jooni non eɗen anndi soriɓe moɗɓe windike warooɓe. Jooni ɓe wonɓe warde to ɗen nini kala te fop. Ko Dumbuya, haray ko Dumbuya woni responsable, wonaale kanko woni ko waɗi armée, ko créé armée, ko tippini armée. Kono a sikkude non, ko force spéciale wi'a, jento de ko wi'a ko force spéciale. Est-ce que a yii police ji no yalta ka Force spéciale ko nde jeyaa? Wonaa ka armée ɓe jeyaa? Ii, ka armée ɓe jeyaa, mais est-ce que taw a yii, abbolan, est-ce que a yii Les forces spéciales ne font pas partie de l'armée guinéenne. Merci beaucoup. Il faut savoir. Les forces spéciales ne font pas partie de l'armée guinéenne, hein. Voilà. A faami? Il faut pas C'est des cas particuliers. A faami ko woni ma haalande kon? Donc, si tawi woni ɓe naati, ha a yiyat police Lakudu no yaltuɗo no jogitii ɗuma, no jogitii finkaari. A yiyat ɗon gendarme no yaltuɗo no jogitii finkaari. Ka ɓe wonno ɓe yaltuɓe fof maɓɓe ɓe kaguli. A yiyata goɗɗo inna oɗo mi reconnaissait ɗo. Ils sont blindés de la tête aux pieds. Contre population o, ɓe wona menacé, ils sont pas menacés. Normalement, si tawi woni hara ko gonga ɓe yahi, c'est dans la transparence, ma ɗum na arugol wara innocent, mi wara yimɓe ɓe. Ko fii on ɓe kagulanto wa wonɓe wa Wagner ɓe, ɓe yaha, a inne wonɓe yawde ka frontière. Yawgol waroya yimɓe ennemi ɓe mum ɓe. Hara le, c'est juste la population qui manifeste. A faami? Jooni si tawi woni, si c'est dans un pays droit, au lieu de tuer la population civile, kala mo ɓe nangi manifeste, ɓe ƴetti on tigi, ɓe naɓa on tigi ka kaso. S'il faut condamner la personne 6 mois, 1 an, oui. Mais daroɗa ƴetta balwal, paf, fella e hoore ɓiɗɗo goɗɗo ni. Il y a des innocents qui se font tirer dessus. Il y a des femmes qui se font tirer dessus. Il y a des jeunes garçons qui se font tirer dessus. Tu trouves ça logique? Ça, c'est pas quelque chose de logique, c'est pas normal. Donc, ɗum ɗo ɓe yaltooɓe non fof ara daro ɗon de A à Z, Ma sœur, maman de, Oui, oui, je suis maman. Mais inni, pourquoi vous vous fatiguez avec le gars là? Pourquoi? Lui, il a déjà sa position. Pourquoi vous fatiguez avec lui? Non, moi-même, moi, je n'essaie pas de le convaincre. Franchement, je vais pas essayer de le convaincre. Non, pourquoi vous vous fatiguez avec lui? Il faut pas monter, prendre les gens pour des maboules. Ça y est, gonga kan, même si tu n'es pas obligé de dire la vérité, moi, voilà, je vous jure, je vous jure, c'est les gens qui donnent l'accès à le gars là de monter dans leur panel à parler avec lui. C'est eux que moi je condamne. Mais tu montes sur un panel, tu parles. Voilà, je te condamne, Koto. Tu nies les faits. Franchement. Justice Guinée, Justice Guinée. Yeah, Koto. C'est les gens qu'il faut ignorer. Ils sont là pour vous déstabiliser de votre combat. Tu sais, pour combattre ton ennemi, il faut le déstabiliser. Donc lui, il est là à vous déstabiliser et vous lui donnez l'occasion. Donc, et lui, il fait, moi, je respecte le point de vue de chacun. Mais anndi, dans la vie, piiji gono ton sa yi'i, même si tu n'es pas d'accord, respecte, reconnais au moins, ah, mi yi'i Dumbuya no waɗa ɗum ɗo, donc je vais pas donner ma tête à couper. Mais ɗo, himo wolde ɗo, c'est comme s'il donnait sa tête à couper que hi, na Dumbuya. C'est comme s'il était présent. C'est comme si réellement tout ce qui se passe là-bas se passe devant lui. Min mi alaa ton, an alaa ton, gooto men alaa ton. Mais enen ko feere ko woni kon. Mais anndaa sa tawi o e panel ji, sa tawi o e panel ji goo e 2 heures, 3 heures du matin, tu l'as écouté. Mais je respecte cela, c'est ton point de vue, je suis d'accord avec toi, mais sauf que, ɗum ɗon, je suis d'accord avec toi. Tu sais, moi, je parle pas avec toi, le fils de Mandeng. Moi, tu sais, depuis longtemps, je parle pas. Voilà. C'est ton panel. C'est ton panel. Tu sais, moi, je te dis, je suis plus mûr que toi. Je suis guinéen, je suis plus mûr que toi, je suis plus guinéen que toi. Je suis plus engagé que toi, tu me connais pas. Tireni, toi et moi, on n'a même pas. Voilà, c'est bon, c'est bon. Andi ɗo, moi, ce que j'aime, j'aime parler intellectuellement. C'est-à-dire que s'il y a un sujet, s'il y a quelque chose, on débat là-dessus. Grand Diallo, ko honno way, ça va? Je suis guinéen, on est le fils de Mandeng. C'est pas entre toi et je suis guinéen, c'est entre toi et moi. Non? On jaaraama. Amadou Bari, ko honno way, ça va? Ah. Si, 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 awa honnotooɗe frère Amadou, ko ɗon woni o alaa faamude. Ko ɗon woni o alaa faamude. Ko kanko woni hoore on, ko kanko jonnata inna hi, ko signature ko ɗum ɗo. Ko kanko woni hoore on, ko kanko woni président on. Meɗen jenti ma. O hoye, a wata en accuse de ɗum. Oye, menen men innaare de ya wowlu ko men yiɗi kon. Menen men innaare ɗum de, gooto wata obligugol goɗɗo ɗo yo wowlu. Si tawno ko ɗum, ɗum Grand Donald o jonnataano ma hay ya wowlu no. A faami? Men ko paala, men innu tunke, men innu tunke ko innuɗaa kon, c'est tous les Guinéens, ɗon on n'est pas d'accord. Ɗum ɗon ko ɗum motion non, tu peux continuer. Ɗum ɗon, ça n'a rien à voir à perturber. Meɗen jenti ma, meɗen jenti ma. C'est-à-dire, c'est quoi le rapport? Oui, parce que, oh, là, j'ai l'impression que tu es dans deux sens, là. D'abord, mi faamaali, c'est quoi le rapport? Non, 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 ko wonna innde donc, a dogude e goɗɗo, sa ƴetti laamu, aray ko ɓen ɓe dogiɗaa ɗo, yaafiroɗaa kadi, ko ɓen ɗon fuɗɗortoɗaa. Je comprends pas, c'est quoi le rapport? A dogude e goɗɗo, ko. Hi, ko ɗum ɗo ko Ibnu Adama non. Ɗum ɗo wona, ɗum ɗo mo kala e conscience mum. Pismande. Allah, kono ala accude mi yewta. Pismande, a ɓiɓi lanɗo ma goɗɗum. Oui. Hande a tawi Cissé a faalama e naɓude nokku goo. Merci, ko ɗum waɗi, ko ɗum non mi faalamo haalande. Ko o sutti, ko ɗum o sutti. So tawi on e Cissé, o itta on Cissé ɗon. O naɓa mo Cissé goo. Min ko fii ɗum goo mi ƴawan ɗo goto. Goto. Ko ɗum mi ƴawan ɗo, Salon Bobo. Min ko ɗum mi ƴawan ɗo, mi ala jenta ɗo. Na Cissé mon on ni. A yewte, a yewte na Cissé mon on ni. Non, yewte Cissé mon on, c'est bon. Pismande, pismande. Non, non, je demande pardon. Yaye ka Cissé mon. Désolé. Ah, la faala on ɗo, la faala e lande question, jaaboɗa. Si tawi on landike lan ko faalɗon ko mi wolta. Na ko men faala ko loi wi ko landeteɗa. Ok. First of all, ko ɗum woni militaire? Ko ɗon militaire? Mi wolnino ma mi annda. An a wiila militaire no wi'i. E jonno ɗo arde defanda hunde nde annda. Ko waroowo, ko wargol ko ɗum wi'ata. Jaabaade o question, il sait pas que signifie un soldat. En fait, ko honɗum woni rôle militaire jo dans un pays? Ko honɗum woni lan? Janne lan hannde, mi annda ko honɗum. Non, non, non. Mo annda hunde ɗa faala. Mo anndi goy, mo anndi goy, grand Donald, ton acci anndi. Ɗo menen jenti on. On rôle ɗon ɗon doit men décortiquande. Min lan miiji kono mi wala taw jooni aɗa ɗo weltori. Parce que non, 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 menen men innama ya ɓe abbolan. Ɗo wani no ñaaki quoi. Attends. Kono sanjde de. Grand fils, demande ko ya haala men très simple. Tu peux pas nous prendre comme des illettrés, a faami? Tu peux pas, faut pas nous blaguer ici, hein. On n'est pas des illettrés. Awa, o jippite goy, o jippite goy. Bonjour à tout le monde. Bonjour. Non, même si ni tamba, andi piiji ɗin, militaire. O ko extrémiste joni. On a grand. Faut qu'il arrête. Non, non, oɗo on annda ko extrémiste jo. Il y a des gens, anndi sa nande woɓɓe no wola haalaaji ka internet ɗo, te on jaɓa e débat. Même s'il est extrémiste, il y a de ces choses, il va pas nous faire, en fait, o wolta piiji ko en nanaali haa hannde, o hollata en ko en yi'aali haa hannde. Est-ce que ɗon faamude? Banndiraawo, anndi problème on, ko honɗum ɓuri metto, ko honɗum ɓuri metto e o affaire? Ɗa anndi ko siɗɗo men ni, ɗa anndi ko yette bariijo siɗɗo men ni. Ko yette bariijo. Wo ko jalunkeejo. Non, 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 je suis pas d'accord. Mo woni pullo ma jalunke, il est guinéen, tout court. Hey, ko yette bariijo siɗɗo men ni grand. C'est tout. On s'en fout. Ko woni bari, ko fala woni ɗuma. Haala waɗi min na gonga ɓeya. Grand Habiba mi lannduma. A, donc kay ko Maliyan juwaari ɗo yette jallojo ko siɗɗo men. Non, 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 oɗo na hekkan. Mais anndi kon ɗum grand, mi nanino débat makko to. Ɓe nangino mo ka grand bari wayto to. Mi nanino débat makko ton. A faami? Ko woni grand jon? Ko woni grand jon? Anndi grand frère, eno ma ɗo. Anndi min, grand Donald Trump ɗo, himo weliri mi piiwun gootun. C'est-à-dire, piiji makko ɗin, ɗi o waɗata ɗin, o alaa suuɗude, o waɗay, o holla jamaa, o way ko kanko waɗi. A faami? Anndi piiji ɗin, sa waɗay, sa assimu, a même, une fois quoi. Parce que enen ɗo fof, mi sikki tun, ko gooto maruɗen reweteeɗo, ko Allaahu gooto, a faami? Sattata han mi rewa grand Donald Trump ɗo, sattata han mi rewa lanɗo ko bewi wo. Jooni ndaaru Lagine, tellement ko wonuɗen kon dans de merde, woɓɓe no yaade Saudi Arabia, fii ka suudu Kaaba tata mawɗo ko daragol ton mawɗo, c'est-à-dire, en no yo Allah dandu Mamadi en quoi, wonuɗo wo mone Mamadi en, Allah yo wonu mone maɓɓe quoi. Ɗum ɗo naka boni non, frère. Non, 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 frère. Mi expliquane piijun gootun. Habiba, mi lando ma. Est-ce que Allah e ware ɗum warima? Non, grand, eno ma ɗo, piiw. Non, terto mo kala, jento, frère. Andi yimɓe ɓen ɗo. Hey, chacun est libre de choisir ce qu'il veut. Terto ɗen ɗon. Film on ko ka fin. Mais koto piiwu ngotun, andi sen suɓoto, suɓoɗen goonga kan au moins. Parce que Lagine on est dans la merde, hoore nde fenaande ɗo. Mais andi no mi expliquare piiju ngotun. Wo a wata forsugol ɓernde goɗɗo yo mo jokku ɓernde ma nden. Tu comprends? Lagine, may duɗɗondiren na paykoy, na hankin, na ɓe kondani ɗon paykoy sabu ɓe wujji gerto maafe defaaɗo. Na, ɓe ari ɓe suuti gerto, ɓe suuti, na pagay grand, hakkunden Allah. Ɓe kondana en nan. Ɓe kondana en nan, sabu ɓe wujji gerto. Film on woti ka fen. Awa. Hakkunde Allah na ɓe noddaali ma, ɓe noddaali ma, ɓe noddaali ma ɗo lamma ka degal. Mi yehi Lagine mi waɗi 2 semaines. Ono ko grand rond-point. Ah, grand, min mi anndaa di. Ndaari ɗo piiwu ngotun grand, mi yewta ma ɗo. Projet ji ma ɗin, ko projet ji ma. Sa yii Lagine ni grand rond-point. Hakkunde Allah, enen Grand Donald Trump, ndaare ɗo article, nani? Janngeɗo ma fii Allah. On waɗen débat on. Ko gooto gooto, aɗa faamu. No jannge tun ɗo. Ari kadi e ɗuma, e comédie ma, rond-point, rond-point, fii ma moƴƴa. Rond-point. Na ɗum ma, ko goonga kan, anndi yewten, heege waɗi ka men. Mohamed Chérif Aïdara e Almami Souma. Eh, Seigneur. Voilà. Coupable, mercredi. Aïdara, ɓeyda wujjugol maafe. Maafe grand. Awa, Lagine woti. Grand, ɓe tawi maafe no saggina, ɓe suuti tew gerto grand. Andi ɓe anda rond-point no jennude ko ni piiji ɗi ɗum o. Oy, kala ko woni nefa ɗuma woyi, ko ɗum ɗon yirata mo. Wallahi, ɓe konnanaama ɗo en nan grand, sabu busun gerto. Jooni non, si ɓen non konnanaama sabu busun gerto, wonɓe ɓen warde yimɓe ɓen ka yaasi, ɓen non kondane jelu. E main tun accu la, le temps va donner raison. On marche sur la tête, en fait. Ko duwa ɗi ko ƴettugol. Ko ɗum hay ñande ɓe haalande la wo payku ngo no. Eh non, ɗum ko moƴƴa. Ni ko feƴƴude ko. No, Jaaja, Jaaja no feƴƴi, no muusi. No muusi han no feƴƴi limite quoi, kono anndi woɓɓe no Lagine, ɓe alaa gingil ɓernde quoi, woɓɓe no ton ɓernde maɓɓe nden ko honɗum woni tappano, ko si ɓe heɓii ko ɓe naada e teteki maɓɓe ɗin, ɓe heɓii ka ɓe waalo. Anndi ar gouvernement ko ɗum ɗon. Kono Lagine ɗaɓɓugol. Min on anndi son faamino lan, harayno ndi leydi yaarino yeeso. Mo kala yo naɓan mbuuɗi famille mum, terte wallugol mo kala, Lagine yo tappo, sonja yo waɗu, mo kala yo sonjo han annde way Lagine. E arrangeay, e 2007 ko sofu, 2007. Abbolan, 2007 ko sofu, 2007 ko sofuno. Fo yaltano, 22 janvier. Tu peux pas dire que yimɓe ɓen yo fo addan yimɓe mum ɓen, hara luttutuɓe ɓen kamɓe yiɓi. Non, na fi on sens ɗon wona ɗe wuuri. Awa. Tant que ɗo devise no natude pays, communauté internationale on walla e pays o. Ko min wolani on ɗum. Je sais, on ɗum ɗon fof men innaali contraire. Mais le problème est que hannde sago men, enen kadi ka men, piiji ɗin changeay. Est-ce que tu vois? Sago men enen kadi ka men, piiji ɗin changeay. Depuis 58 en wolde. Enen non Jaaja, kono non Jaaja jooni non piiji ɗin chargirta, si tawi woni wonuɓe ɓen ka leydi ton gooto nulɗa. Sikkude 2007 ko jama on sonji ɓe yaltani. 2007, ko sonja on waɗi, syndicat on waɗi appel, jama on. Non, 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 na sonja, na sonja de. Lagine ar no weli nde. O woye, o woye. 22 janvier 2007. Accu, min tigi arnan kala o grand. Hannde non, pour vous, fii si pays développe, qu'est-ce qu'il faut? Pour développer un pays. Aja enen na hay fii développement wonɗe ŋaalo taw. Enen ko fii heɓugol taw, ko fii heɓugol départ wonɗe ŋaalo. Lagine na fii développement wonɗe ŋaalo, ko fii heɓo départ. Non, mais ça fait partie, s'il vous plaît. S'il te plaît, kam. Ɓernde mo no ƴawi bimbi ɗo de. Gooto gooto, s'il vous plaît, alors. Mais gooto gooto, parce que sinon on va pas se comprendre. Na ɗuma émotion. Ok, on t'écoute. Rond-point, on t'écoute. Ya. Wol. Ah, a wowlay dey. Na fii gerte wonaa ɗo. Ko qu'est-ce qu'il faut pour développer un pays? E min mi wolani on, le problème de la Guinée, ce n'est pas un problème politique woni la Guinée. A faami? C'est un problème de marginalisation. A faami? Tant que peuple on fof no jooɗi, peuple gooto no yawa, on no opprimede, leydi ndi yaarata yeeso. A faami? Ɓe innataama ko an ɓuri marde jawdi, harale ko an ɓura beebinede ñande bee, inne leydi ndi yaara yeeso e wore ɗum. Donc voilà, le problème de la Guinée, il faut que jama on jooɗo e ɓe imaamuɓe, ɓe annda ko woni golle maɓɓe, e ɓe salliɓe, ɓe annda ko woni golle maɓɓe la Guinée. Sinon, à part de ça, Ah, an taw rond-point, ko woni golle ma an taw? Avant de juge ɓe, ko woni golle ma? Min golle an ɗen. Min mi weelaaka, mi huɓaana, mari golle an ɗen, na mari ko mi dawa. Mais je peux pas dévoiler ma vie dans les réseaux sociaux. Acce o woola, so accaano o woola, o wata. Ayi. Rond-point, ko ya haala men les, en fait, les Acce min wayni ko wala men wala, Donald Trump. Mi noddete ka ley yewte men. Wona yawo leydi. Mi accita place on, Serif no faala ƴawde quoi, ƴawne Serif. Habiba, ko gaɗa parani. Rond-point. Rond-point. Enen ko min tun won ɗo, acce woniren. Woni ka panel njano, ko an wona. Tawul ko panel, ko ma wowla gonga, sa ɗum mani. Voilà, haalana men étape essentielle on. Merci, merci Diallo. Voilà, so wala l'essentiel on, mi yaha mi tawa mo. Wona ɗum, men waɗe kadi seeɗa, men adda goɗɗo ka panel njano. Awa, ndaare, ndaare ɓiɓɓe mon worɓe ɓe, ndaare ɓiɓɓe mon worɓe ɓen fof halfinonɓe men. E nder 7 ans ɗo, ndaaren piiji ɗi no wonira piiji. Comédie wonnen kon. Eh, a wala, a wala. Vous êtes jamais au sérieux. Goɗɗo woola e tun non comédie. Ayi. Frère, tawi ko panel ma ɗo ne, wallahi ne, a woli hunde ɗe balɗe ɗo, je respecte ça aussi. Goɗɗo so annda ko woni politique mawɗo, woɓɓe no woodi ɓe ukkoto ni tun quoi, tu comprends no? Mi yi'i on vidéo ma ɗon, c'est très important aussi. Wonaa immagol tun hoccinkino, woɓɓe goo no woodi ɓe hoccinkinoto, ɓe sikka façon piiji goo. Mais a woni ɗo hunde ɗe balɗe ɗo, je respecte ça aussi, hein. Bonjour, monsieur Balde. Oui, bonjour. Hiɗon e jam? Alhamdulillah. Awa, jooni haalne men point essentiel on. Araba taw, mi invité on. Haɓɓi on tigi gayna quoi, ta haɓɓi toon tigi woola yan ko faalɗaa kon. A bonnay lancer jama on. Ah, mi sikki de. Mi invité fof. Ko ɗum ko wiɗa sista, ko sista ka ko miñan, ka ko ɗum Diallo. Ko wowluɗo wo, c'est pareil. Non, fii la Guinée ko men, il faut aussi. Qu'est-ce qu'il faut, en fait, ko pilier je ɓurɗi wonde essentiel en fii développugol quand même, pour que ça change. Voilà, voilà. Qu'est-ce qu'il faut pour qu'on puisse avoir un changement en Guinée? Yeah, ok, no problème. Min ko Balde gaɗa para toujours ko mi yimoowo kadi mi waɗa e piiji buy kadi, tu vois, non, mais mi waawa wolande fii la Guinée ko men, il faut taw jonondiren juuɗe taw. Balde gaɗa para ɗo ya fuɗɗo yimu, ɗa wowlugol. Waɗani men non ɓulun juuɗe après feƴƴe yeeso. Ko stress. Ah, musique kan gooto ka on nun de. Kala ko faala wadde ɓe men jippina ɓerɗe maɓɓe. Andi artiste janngo no yawno concert Autriche, ko jooni mo hewti. Est-ce que dande no welni? Hombo? Non, no weli. Gaɗa para ɗo, no weli ni. Gaɗa para duɗɗi ɗo goɗɗum men nana. Mais a wawa vidéo ko men yama, ka yata vidéo. Non, mi wawa wadde vidéo. Aya la lansinini ko panel la lansinini musique kan keso 2025 ko. Mettini men mo, mettini men mo, mettini men mo. Mi wadde mute, fof no wadde mute, mettini men gaɗa para, pardon, mi jeejima. Thank you. Allah. Yeah, man, Selassie I, ena ya bingi. King of king, Mufti the Lion, Balde ko mo gaɗa para. Et moi, je pense avant d'écrire ce que je chante. Mais les gens écoutent s'il y a des sens, d'autres dansent. Mais faut pas être méchant, ou tu n'auras pas la chance. Monsieur de que la puissance, c'est lui qui donne la chance. Mais l'ami est celui qui te aide à corriger ton défaut. Mais l'amitié s'apprend à l'école comme l'amour dans la famille. Balde ko gonga ko mo gaɗa para. Ko ɗum waɗi kam, min mi dara dafa madara pata woɓɓe no ƴetta fota meta leta. Jooɗi to miiji to, ey. Min ko Fuuta Jalon ko ton. Mais ko nder Gine ɓe wiyata ma jeya. Ay ko gonga, ko ma joniriren juuɗe, wallindiren ko fii ko men yara yeeso. Bless, you know. Bravo, Gaɗa Para, bravo, bravo. Fima dow, frère. Bro, a persi. Meɗen ɓaawo ma. Soutenez mo, soutenez mo, nani ko enen on. Jooni Gaɗa Para, waɗani men musique on complet. Hara na yimugol mo. Ɗo, mo mi sakkiti yaltinde ɗo, a yi mo tigiri an tigiri ko panel an ka, ou bien ko TikTok an ɗo, ko woni dow ni, ni mawɗo. Fii Lagine. Waɗu mo ɗo, a mari téléphone goo, ka waɗa mo. Ɗa mari hono to, ɗa manager jo, ɗa mari producteur. He, Mamadou Zizou. Menen ko men an sembe. One point. Na? Menen ko men an sembe ko musique Guinée. Ko ɗum non min ɗa mari manager jo ka? Ouais, la mari manager jo, mais wonaa Guinée jo quoi, parce que anndi Guinée, e musique Guinée on, sa jokki ɗum ɗon, a yarata yeeso, a wata danude, a wata waɗde. Oh, e ɗa waawi de yimugol ngol. Ɗon on, je suis pas d'accord. Gaɗa Para, donc ko espagnol wonɗa yimude, na musique pulaar. Ta waɗu, ta waɗu, sa waɗu ɗum jooni haa mi itta fii ma dow. Ɓayde ɗo ko menen jenti ma ɗo. Ko himuɗaa ko ɗo ko pulaar, mais no waɗi mawɗo. E abbo mi waɗa ɗo mo mi waɗu vidéo no waɗa original, an to tara ko goɗɗo no yimde ɓaawo to. Ah, voilà, voilà, parce que ni nara bro no ka parc ni. Rond-point. Ouais. Ko no way grand, ça va? Alhamdulillah, yangoy. Ina aɗa mutuɗe bale ɗo, mi ari ma yiide. Mindiri ni ko YouTube. Ye, anndi menen ko weekend non fayda. Ayi ka. Ay, question gon kadi ko ɗo woni, ko YouTube ban, fof ko ɗo woni, tu vois. A mari YouTube, bro? Ko no ɗo, mawɗo. Ko non YouTube ma o? Ko mi windiri ɗo Gaɗa Pra. C'est bien, c'est Gaɗa Pra. Toujours 2000%. King of Kings. Of King Lion, 2000%. Kinda stress, Imano. Yeah. A walla hoore ma. So Allah walla ma. A walla hoore ma. So Allah walla ma. Walla hoore ma. Ko gano. Kuma walla hoore ma. So Allah walla ma. Ko 2026 walle. Gonga no sedde. E piiji buy. Mais ko tortoɗaa, piiji goo, yo hawru e hoore ma. Fii walla hoore ma, walla famille ma, walla jama, walla goɗɗo. Ɓe geno ko men, so waɗe changement. Na enen tun, ko jama on fow. Woni laamu on, woni population on. Woni wonɓe ko pays men to, wonɓe ga, woni a walla hoore ma. Walla hoore ma, sa walli hoore ma, Alla ko walla ma. Non ay piiji buy no ko pays men Lagine, gonga no selike. Kinki tike, kinki tike. Ɓe fof no yaltude. Annabi no ma yo Alla naw. Pays Guinée on ko men to. Bon, déplacé ma ɓe waɗa ko studio on quoi. Dow ma leydi men ndin. Yes. Comme ko leydi men ndin, ɗum ɗon Alla waɗi ndi yeeso ɗo. Parce que ko leydi men ndin wona utilisé avion je, wona utilisé Yeah, it's coming. Train je ma de sus pays je tigi ɗin ko aduna ɗo ɗum yaade yeeso. E kadi jamma on kadi no tolno kadi. Alla waɗu barke Guinéen ɓe ɓen ko ɗo l'essentiel. Alla ko torɗaa mo, ko ɗum mo waɗata. Alla ko torɗaa mo, jooni jamaanu ɗo kadi toraade. Ina kadi Alla waɗu barke yimɓe ɓen. Tooɗa en fii men. Ko torɗaa Alla. Laade ko ɗum mbaɗade ko studio ara musique on ara volume. Ka studio ko ɗon ɓuri. Non, non, ko lan ko studio an ni abbola mi ɗum no ko ara. Toujours ça va passer bien. Parce que beat on no ɓuri yiitongo, beat on no ɓuri musique on waɗde. Oɗo ko jooni mi, voilà. Bro, anndi a persino. Gaɗa Para accu ɗon aɗo. Jogo mo haa ɓe wi'a ma jogo, jogo mo balɗe kala. Jogo seedi ma. Jogo, jogo mo, jogo mo, jogo mo, haa ɓe wi'a ma jogo. Hey, jogo mo, imo yiɗu ma. Ɓannu tumo. on laamu. Ɓay holli ma giggol. Jogo mo, hey, jogo mo. Bari, bari, bari. Jogo mo, hey, jogo mo. Koto, koto, koto. Jogo mo, hey, jogo mo. Hey, hey, hey. Jogo mo, hey, jogo mo. Jogo mo, hey, jogo mo. Jallo, jogo mo. Balde, jogo mo. So, jogo mo. Bari, jogo mo. Kamara, jogo mo. Keita, jogo mo. Sise, jogo mo. Ba, jogo mo. Sangare, jogo mo. Berete, jogo mo. Ñang, jogo mo. Bane, jogo mo. Waro, jogo mo. Ñoki, jogo mo. Jogo mo, hey, jogo mo. Jogo Serima, jogo mo. Rewɓe, joge. Worɓe, joge. Tawi hiɗon yiɗindiri, jogondire, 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 jogondire. Ɓe fala on wattude, jogondire, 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 jogondire. Afrik fof, jogondire, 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 jogondire. Ñeere seri mo, ñeere mo, ñeere mo. Jogo mo, hey, jogo mo, hey, jogo seri ma, jogo mo, hey. Wota jaɓu gaño ɓatto, jogo mo, hey, jogo mo, jogo mo, hey, jogo mo, jogo seri ma. Oɗo ko ancien YouTube an on non. E oɗo ko 50 depuis immuɗaa mo. Voilà, oɗo ko ancien YouTube an, Lamar Nouveau. Oɗo ko ancien YouTube an on non. Ok, kono mi anndorto on non. Ɓe nuwa mi kadi ko ndaaru ley seeɗa, comme exemple, oɗo musique mo mi waɗi ɗo naane ngo, ngo ɗo. Ok, ko duuɓi jelu ƴettuɗaa? Voilà, écoute. Gaɗa para. Lanni ɗum ɗon to gaɗa para. Lanni ɗum ɗon to gaɗa para. Ya, écoute oɗo, ndaara oɗo, ndaara photo on ɗo, ko ɗo Nouveau an on. Ok. Abbo mi jouina musique en même temps. Yeah. A walla hoore ma. So Allah walla ma. A walla hoore ma, so Allah walla ma. Walla hoore ma, ko gano. Kuma walla hoore ma, so Allah walla ma. Ko 2025 wonde. Goonga no selli. E ɗi piiji boy. Mais ko tortoɗaa piiji goo. Ko hawru e hoore ma. Fii walla hoore ma, walla fannu ma, walla jemma, walla goɗɗo. Jegino ko men, sawde changement. Na enen tun. Ko jamaa on fow woni laamu ngun, woni population on. Woni wonɓe ko pays men to, wonɓe ga ko nan. A walla hoore ma. Sa walli hoore ma, Allah walla ma. Enen ay piiji boy no ko pays men lagine. Gonga no selike. Tike, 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 tike. Mi fow no yaltude. Annabi no ma yo Allah nawru. Pays Guinée on ko ngartara. Yo Allah nawru leydi men ndin dow, ma leydi men ndin yeeso. Ko ma ko leydi men ndin, ɗum Allah waɗi ndi yeeso no. Parce que ko leydi men ndin wona utilisé avion je, wona utilisé pays ɗiɗi ɗi ko aduna ɗo, ndi yaade yeeso. Mais kadi jamaa on kadi no torto kadi. Allah waɗa barke Guinéeɓe ɓen, ko ɗum essentiel. Allah ko toriɗaa mo, ko ɗum o waɗata. Allah ko nafi, Allah ko ballo, mais ko toriɗaa mo jooni. One love, grand. O grand, no waɗi ko, ça va, no waɗi. Ɗo jooni, grand. A yi'iti nouveau, a yi'i nouveau ɗuma o, YouTube an o. Para, ɓe ko mi faalama landaade, ɓe ko mi sikko deuxième fois la yi'ude ma ni. Premier mi anndaa ko Janas wottude ka. Mister Janas, yimoowo goo. No, ko anndi mo wanno vidéo ɗo ko fii ko giɗo fulɓe, ko ɗon mi anndu ma, anndi a partage no musique an, ko giɗo fulɓe sokan. Yeah, you're right. And, thank you, brother. Thank you. Yeah. O musique ɗo kadi, mo ko YouTube même. A partage no mo mi, min ne waawi an kadi, ko Ousmane Mando ma grand. No, ko non, ko non, ko aduna gooto. Fewndo soka non. Yeah. Anitino jooni ka grand. Abra. Alpha Condé kadi ko laami, ko min atti ukkude yiite Alpha Condé. O musique buyno ɗumanni o nga jooni, ɓe wolanay lan fii mo nga jooni min na waay. Tu vois? Alpha Condé ko fuɗɗi waɗde désordre makko en 2012. Ko min atti mo yimande. Kono no way grand, a neeɓi ka game ne. Ha? A neeɓi ka game, donc moƴƴa ko wa. Mais ko min atti yimande Alpha Condé, si mi waɗi ɗo musique ko ngayna wona mi jooɗi ɗo e grand. Yo mi zuumo. Na fii ɗum non ko. Vrai. Ko fii o andi tan kadi moƴƴa. Mi joua mo ɗo. Ok. Jaabi Accent, Balde Gada Para. Respect à tous mes frères, mes sœurs, et big up l'Africa. Fuck, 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 laamu Alpha Condé, fuck, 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 British Guinée, fuck, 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 laamu Alpha Condé, fuck, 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 British Guinée, fuck, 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 laamu Alpha Condé, fuck, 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 British Guinée, Amulampe, Amulampe, gasata, gasata, Guinéen fow wi gasata, Guinéen fow wi Amulampe, ndaaru kamɓe piya yimɓe, ɓe jata yimɓe, ɓe wara yimɓe, Fulɓe, Soso, Maninka, Koya, Tanda, Basari, Guinéen fow sokike, fow yalti, gila wo laami woni duuɓi 10, Guinéen fow woni kanko yaasi. Hannde kan Lagine, sa ñaamini nde wootere e ñallal ngal. Kikiiɗe on a ñaamata ko janngo e muɗum. Fuck, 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 laamu Alpha Condé. Fuck, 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 this, this, this. Fuck, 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 laamu Alpha Condé. Fuck, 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 this, this, this. Fuck, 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 laamu Alpha Condé. Fuck, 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 this, this, this. Fuck, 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 laamu Alpha Condé. Fuck, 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 this, this, this. Il y a pas nouveau constitution, il y a pas troisième mandat. Sénégal a dit non. Mali Bamako dit non. Belgium dit non. Italie dit non. Allemagne dit non. England dit non. Canada dit non. USA dit non. Tous les Guinéens dit non. Toute l'Afrique a dit non. Guinée Conakry, nous on veut pas troisième mandat. Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. Laamu Alpha Condé. Fuck, fuck, fuck. This, this, Guinée. Fuck, fuck, fuck. Laamu Alpha Condé. Fuck, fuck, fuck. This, this, Guinée. Fuck, fuck, fuck. Laamu Alpha Condé. Fuck, fuck, fuck. This, this, Guinée. Gasata, gasata. Amulampe. Haute Guinée, Basse Guinée, Moyenne Guinée, Guinée forestière, Zouzondi, même les cinq communes de Conakry a dit non, non à troisième mandat, qui voulait nous tuer. Faut nous tuer parce que tu es un bizarre. Bizarre, bizarre, bizarre. Fuck, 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 laamu Alpha Condé, fuck, fuck, fuck. This, this, Guinée, fuck, fuck, fuck. Laamu Alpha Condé, fuck, fuck, fuck. This, this, Guinée. Léopold Sédar dit non. RFPC dit non. Tout le monde on dit non. Même tous les agents dit non. Si tu connais pas pourquoi. Oɗo anndi ɓe waɗayno mo ko ɗuma de fewndo Alpha Condé ɗumayno ko anndi ɓe juinayno mo ko min yimi mo. Ɓe waɗayno manifestation ji ɗi. Ah, ok, ok, frère on. Ni non, ko honto e leyɗen si miɗo waawi lanndagol jooɗorɗon quoi? Ɗo ɗen on tigi no jooɗi Alman. Ah, ok. Ah, big respect, grand. Ara e jama no abonnade ka compte makko. Mais min e makko, kala ko ƴawi o, mi ƴaway mi ɗuma non, parce que ko ay ka. Vrai. C'est la vie aussi, kadi anndi kadi no ɗo mawɗo, hay so goɗɗo no faalama, on no ɓennata ɗum. Hollude ma façon piiji goo, il faut fijida yimɓe ɓen, ko ɗon essentiel on, frère. Parce que goɗɗo anndaa ko jour on mo maayata. Mais ko accata o, accu. Ko hono ɓennata ɗum, accu ko. Ko fille, quoi. Merci beaucoup. Bonjour ici. Ɓe balde bejji pour a ƴawa yeɗɗo ma ngo no raisonde. Ya, ya, ok, ok. Na an ko e grand, na an ko o ara e baldejo ga. Na an. Jooni noon perspective. Bonjour ici. Tellen Allemagne ga, est-ce que ya wadde goɗɗum? Ya wadde des prestations en Allemagne? Lamari ko mbaɗi manifestation 2019 même. Hombo notitaade? Goɗɗo notitaade. Bonjour. Ko o grand jo Guinée, ko Guinée Balde ɗo. Wa ƴaw cippotoɗaa wa frère. Ma ɗum ko min. Grand jo ƴettete. Ƴaw cippitoɗaa. Jooni c'est bon? C'est bon. Ko mi wonno e lanndaade, inɗa ko Ah, ya, ko ɗa. Mi yii jooni, sikkuno ko min goy. Ok. Min mi tellen Allemagne, est-ce que ya waɗde prestation? Parce que an musique ma on orientation musique ji ɗi beri ko mi heɗiti kon. Orientation ma on fof ko orientation politique. Est-ce que ya yimude ara en dehors de la politique? Voilà, la mari musique ji ɗin non kadi amun lannata. Mais min, adde min ko travers ay no wonirɗa non. No mi woniri non, min ko sifa ɗum ɗon min mi yimata. Ok, jooni non. Comment vivre? Est-ce que tu vois, dans la vie, hara an e yimɓe ɓen on vivre? Parce que ɗa waawi yanganaade goɗɗo, mais kadi anndita kadi position mo wonirɗa non kadi. Est-ce que tu vois? Jooni non anndi musique ma on, orientation ma on, ko orientation musique hombo? Bi musique kan on politique no tawa e mum seeɗa. A faamaali, orientation no waawi wonde ko R&B, no waawi wonde ko amapiano, no waawi wonde hara ko. Non, min ko rap mi watta. Est-ce que waɗe rap, waɗe reggae. Voilà, min mi heɗitike ma ɗo, wano reggae, mi heɗitike rythme on, rap, rap. Est-ce que a ƴetti une fois ma hara son wano amapiano no yimude ni, la musique nigériane, sud-africaine? Est-ce que a ƴettike yimude hara avec le son là, hara ko anndi ko rythme maɓɓe on waɗa hito ma ngon? A ƴettike ɗum? Wawi ɗum waɗi ɗum non, ko ɗumaaji maɓɓe ɗo. Anndi min ko ɓen fijata ɗon, ko sifa ɗum non kadi mi fijata. Parce que Kono ɓay non a yimi avec le rythme là, comment tu t'es senti? Tu étais dans ton monde, ka hari na monde ma? Non, c'était bien. Nouveau ɗum on vibe son jooni, c'est bon, hein? Anndi ko fendu mi haalan ma ɗum? Oui. Min, pour moi, c'est mon point de vue personnel. Mi anndi en général, yimɓe ɓen yiɗa critique. Na critique gol mi woni. C'est un milieu ko mo mi anndi seeɗa fii milieu. Peut-être hara en anndindiri ma hara en anndindira. Min lan sikku ko point de vue en personnel, mais je suis pas un spécialiste de la musique. Donc, mi haala yimɓe ɓen faama. Est-ce que essaye de faire un son avec ce rythme-là? Mi sikki. Non, mi waɗaali ɗum ɗo, hari mi waɗaali. Mais non, mi la yaha fijugol nokku, mi waɗana lam, parce que anndi min ko mi fijata kon fof, min e porto ɓen, parce que min la mari groupe ji ɗo, min ko min e porto mari groupe, tu vois, non? Kala ko ɓe yahata, ɓe nodday lam. Mais ɓe waɗay ɗumaaji maɓɓe ɗin, comme ko wolɗa o piano ɗuma on, ay, Cologne ɗo, mi yehi, ɓe ɗumani lan no ɓe lan ko rythme ɗum ɗon ɓe waɗanta lam. Mais mi waɗno, ɗo vraiment hayri vibe son on kadi no moƴƴi quoi. Est-ce que tu t'es, ko ɗum non mi falno anndude, hari ko e monde ma on wonɗa, ka hari tu t'es senti bien, a yiɗi ka? Ouais, je suis bien senti. Ouais, mi santu no moƴƴa. Min mi sikki c'est ko orientation musique ma on non. Oui. Anndi fii on nun, ko mi haalani ɗum, anndi haala ma maternel on e reggae on, no woodi haalaaji, wano reggae, hara yaadata avec le rythme reggae. Oui. Parce que haala men kan, honno, peut-être hara basse no ɗuuɗi ma, min ɗon ɗum mi annda fii mum. A faami, no woodi haalaaji hara y a trop de basse, y a trop de moyens, des trucs comme ça. Ko c'est le rythme musical, ɓen ɗan mi annda fii mum, mais ko point de vue en personnel. A faami, mi remarque, si ko pullo woni e yimude dans ce monde de reggae, ma hara ko guinéenjo, c'est rare ƴetta. Fii on nun, peut-être hara tu es en retard, ma tu es trop en avance, mais ça, je peux pas me prononcer, parce que mi annda fii mum. Mais moi, je pense, si mi heɗi tigi. An ko to jooɗiɗa? Min ko Belgique mi woni. Oui. Oɗo ko filme ngene aventure on, oɗo ko comme reggae ko wolɗa ɗon, mais oɗo mixano mo, mais oɗo ko 2018 mo wanno oɗo. Ko yimɓe tato mari kaydi, ko gooto woni gollude ka. Si a heɓa kaydi ka, ko ya waɗugo Allah yiɗa yarna ɗum. Mo annda yo nano. Lagine ko mo fow yalti. Ere kaari baaba kaari landaaki ɓiɗɗo kaari ɓay ɓiɗɗo kaari no ka. Kamɓe kadi ɓe yetti ɓiɗɗo maɓɓe. Ɓe yeeyi galleeji e denɗo maɓɓe fow. Ɓiɗɗo maɓɓe am kadi kaaru leydi moƴƴo. Ɓuraaji ɓe woni kaaru. Kaari Madiba. Ya kadi suttora. Lagine wonataako. Kaari kadi Madiba. Ya suttora. E ɓe wi'i kaari kam fuɗɗike jonnude. Si mi fenay, ndaaru kanko on to mum. Himo tiri fotooje e ɓaawo otooje. E binde rewɓe e binde motooje. Ko ɗum woni ga. Kaari kadi acci noddude ɓe, acci mo umpitaade. Ga kadi wonataako. Lagine ko mo wonataako.